On a un groupe assez difficile, surtout pour moi. Ce qui est embêtant, c'est aussi bien pour l'Italie, c'est le premier match. Parce qu'on sait qu'avec trois matchs, l'erreur que l'on pourrait éventuellement faire pour le rattraper par après, c'est toujours assez compliqué. Donc voilà, on aurait évité. Dikutip dari bolasport.com, salah satu nama yang dikabarkan siap melatih timnas Vietnam adalah Mark Wilmots, ex-pelatih timnas Belgia. Nama Mark Wilmots memang sudah tidak asing. Dia adalah pelatih timnas Belgia yang berhasil membawa timnya sampai ke perempat final Piala Dunia 2014. Tidak hanya itu, Mark Wilmots adalah pelatih Belgia yang sukses membawa timnya masuk perempat final Piala Eropa pada 2016. Pelatih berusia 53 tahun itu pernah mengalahkan Italia dan Prancis. Lansir dari media Vietnam TTA247, Mark Wilmots juga tertarik untuk melatih Vietnam. Bahkan dia memutuskan untuk menurunkan gajinya demi bisa menggantikan Park Hang-seo.